Donya hana geupeumilék lé Allah Taala meusidroe makhluk. Jangankan keu geutanyoe manusia, meu keu Iblih hana geubi donya nyoe lé Allah. Iblih imiliki dunia sesaat. Untuk modal Iblih dipakat manusia, tujoe Nabi Adam, bék sampai tingat keu syeuruga. Ibeudôh Iblih, idaya geutanyoe ngon ipeugalak donya, ineuk hue geutanyoe dalam neuraka. Tapi, kita ini adalah penduduk syurga. Dasar geutanyoe mak dan ayah, wahai para pemuda, wahai para gadis remaja, wahai ayah dan bunda, dasarnya kita adalah makhluk syurga. Siat treuk adoe meutuwah donya nyoe. Hana treb lé donya nyoe kiamat. Lihatlah persoalan yang telah terjadi. Peue nyang hana terjadi uroe nyoe? Manusia takabur. Setiap masa ke masa pasti lahé dalam donya nyoe. Barô jih hebat Namrud, ipeugah droe Tuhan. Geupoh lé Allah Taala ngon saboh jamok, maté. Namrud, 400 thon imat keurajeuen. Dari timu hingga barat, jih nyang mat raja. Kareuna ka 400 thon hana maté-maté, dudoe ipeugah droe Tuhan. Geukirém Nabi Ibrahim lé Allah, geuyue jak meuucab, geuyue jak akui Allah sebagai Tuhan. Itanyong lé Namrud, "A rabbun min ghairi?" Wahai Ibrahim, adakah ada Tuhan lain selain Daku? Beungéh Allah, geukirém jamok, geupasoe lam punyueng, ingéng-ngéng bak that-that thot, han ék itheun lé Namrud, icok palée, ipéh ulée, beureutoh utak, ro luwa, maté. Ngon peue maté Namrud? Ngon saboh jamok. Maka jangan takabur. Nyan keuh peulajaran keu geutanyoe. Kalau kita ingin memiliki dunia, meunyoe geutanyoe hawa teubeuna donya sajan teuh, meunyoe geutanyoe hawa keu raja donya, hai syedara meutuwah, belajarlah sama mereka yang telah gagal. Bék ilée takarat untuk tajak picrok donya. Ka lheueh ipicrok-picrok lé gob, leubeh carông gob, leubeh hebat gob, tapi meusidroe pih donya nyoe hana geupeumilék lé Allah. Kenapa? Dunia dicipta bukan untuk dibagi-bagi. Dunia dicipta hanya untuk geupeuhina lé Allah. Dunia hana geupeumilék lé Allah Taala meusidroe makhluk. Jangankan keu geutanyoe manusia, meu keu Iblih hana geubi donya nyoe lé Allah. Iblih imiliki dunia sesaat. Untuk modal Iblih dipakat manusia, tujoe Nabi Adam, bék sampai tingat keu syeuruga. Ibeudôh Iblih, idaya geutanyoe ngon ipeugalak donya, ineuk hue geutanyoe dalam neuraka. Tapi, kita ini adalah penduduk syurga. Dasar geutanyoe mak dan ayah, wahai para pemuda, wahai para gadis remaja, wahai ayah dan bunda, dasarnya kita adalah makhluk syurga. Lam tuboh tanyoe na darah Nabi Adam. Nabi Adam neucipta lé Allah Taala dalam syeuruga. Siti Hawa neucipta lé Allah Taala dalam syeuruga. Nek tu geutanyoe penduduk syurga. Allah Taala ciptakan keduanya dari keindahan syurga. Neucok keuputusan lé Allah, neupeutreun Nabi Adam keunoe donya deungon Siti Hawa. Meunyoe tanyoe tateumanyong, pakon geupeutreun keunoe donya? Karena Allah ka lheueh geumeujanji, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Aku jadikan kalian, aku ingin menciptakan manusia dalam dunia, mereka adalah sebagai khalifah yang akan menjalani aturan lôn masa dalam dunia. Meunan neupeugah lé Allah, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Meunyoe tatanyong pakon payah jak u donya, karena i donya nyoe teumpat bekerja. Donya nyoe geutanyoe teumpat berusaha. Dunia teumpat singgahan. Kita akan pulang ke alam syurga. Maka bék lé meulalée syedara meutuwah. Bék lé tapeuteulat-teulat droe. Bék lé tapeulalée-peulalée droe. Donya nyoe teumpat talewat siat. Meusidroe ureuëng hana geupeuteutap donya nyoe lé Allah. Dunia bukan untuk ditempati, tetapi dunia hanya sebatas geutanyoe lewati. Bék tameuhabéh ngon donya nyoe. Teumpat geutanyoe dalam syurga. Kembalilah ke syurga. Kiban cara tawoe dalam syurga? Lagée peusan Allah Taala dalam Al-Quran, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Tanyoe ureuëng jak beuet, muphom tanyoe ata nyan. Itulah kalimat nyang geuucapkan lé Nabi Adam. Watée Nabi Adam ka han ék geuduek lé lam donya, geutanyong bak Allah, "Ya Allah, kiban cara lôn woe dalam syeuruga?" Allah geuyue treun Jibril, geuyue baca, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Artinya, mandum geutanyoe na salah, mak. Tanyoe na salah mandum deungon Allah. Tidak ada manusia yang tak punya dosa. Tetapi nyang geugalak lé Allah, katakanlah, "Rabbana zalamna." Ya Allah, lôn ka zalém. Lé lakoe peugah, "Ya Allah, lôn zalém, ya Allah. Lôn sidroe lakoe nyang zalém. Peurumoh lôn hana lôn jok ileumèe agama. Lôn hana muphom, ya Allah. Aneuk lôn hana jitu'oh ileumèe agama. Lôn hana muphom, ya Allah. Zalamna, lôn, ya Allah, telah menzalimi kehidupan mereka. Dan lôn, lôn zalém droe keudroe. Wa illam taghfir lana, kalau Engkau tak mengampuni dosaku, ya Allah, neupeuamphon lôn, ya Allah, neupeuamphon dosa ureueng syik lôn, neupeuamphon dosa keuluwarga lôn. Meunyoe hana neupeuamphon, ya Allah, lôn nyoe pasti jeuet keu asoe nuraka." Taklik bak Allah. Akui kita pernah salah. Zalém geutanyoe deungon Allah, berarti geutanyoe salah. Meunan sidroe neumak, peugah bak Allah, "Wahai Allah, lôn ka zalém. Aneuk lôn geutitép lé lakoe. Aneuk nyang lôn peulahé hana tom lôn pugoe untuk ingat keu agama Droen, ya Allah. Malam nyoe, ya Allah, lôn ka sadar. Hai aneuk meutuwah, droe ka juga zalém. Peue teuma zalém geutanyoe? Zalém tanyoe keu ureueng syik, zalém keu ma, zalém keu yah. Maka nyang tapeugah malam nyoe, mari keuluar daripada buet nyang zalém, buet ilanya droe keudroe. Bèk tatem lé geutanyoe jeuet keu lamiet donya. Bèk tatem geutanyoe jeuet keu lamiet syaitan. Syaitan ipeureumak jalan menuju dalam neraka dengan keindahan. Ipeuleumah lagak pulan, ipeuleumah lagak pulen, ipeuleumah nyoe, ipeuleumah jih. Tetapi dunia lagèe tapeugah bunoe, sesungguhnya ini dunia adalah tipuan belaka. Hari ini ada, besok telah tiada. Dunia teumpat geutanyoe meulumpoe. Hakikat geutanyoe nyang keubeue buet kon ata lam donya, idéh dalam syeuruga ataupun óh watèe trok uroe kiamat singoh. Meunyoe geutanyoe peureulèe woe dalam syeuruga, seutôt jejak Nabi Adam, seutôt jejak Nabi Muhammad. Tugas Nabi Adam mencipta jalan pulang ke syeuruga. Sampai trok bak Nabi Muhammad, tugas Nabi Muhammad neupeutupat jalan woe dalam syeuruga. Sampai trok bak tugas sahabat, tugas para alim ulama, selalu saja geujaga jalan untuk sampai kepada syeuruga. Kiban jalan woe dalam syeuruga? Likulli syai'in tariqun. Semua jalan, semua tujuan ada jalan. Ho nyang taneuk jak, pasti geutanyoe meusti meulalui jalan nyang teupat sasaran. Meunyoe salah tajak, han trok bak teumpat tujuan. Taneuk jak u Medan, na jalan jak u Medan. Taneuk jak u Banda Aceh, na jalan jak u Banda Aceh. Taneuk woe u rumoh, na jalan woe u rumoh. Tapi Nabi ka lheueh neupeugah, "Wa tariqu ilal jannah ilmu." Jalan untuk pulang ke syurga adalah ilmu agama. Maka jangan pernah geutanyoe lari daripada hal yang sebenarnya. Tajak beuet. Pakon tajak beuet? Mita jalan woe dalam syeuruga. Ék bagaih trok. Jalan nyang paleng bagaih trok dalam syeuruga, jalan nyang ngon cara jak beuet. Kareuna ureuëng jak beuet, maté bak geujak beuet, geubri pahala syahid lé Allah. Kon bak jak beuet tok geubri pahala syahid. Ureuëng mita péng nyang haleue untuk geubri bu aneuëk dan keuluwarga geuh, meuninggai gobnyan bak geumita péng haleue, geubri pahala syahid lé Allah. Le teungku ata nyan geujok lé Allah. Maka ureuëng nyang kaya geutamong keu syeuruga ngon keukayaan. Ureuëng gasien geutamong syeuruga ngon gasien. Ureuëng kaya geutamong syeuruga ngon geumeuseudeukah. Lé ureuëng gasien geutamong syeuruga ngon geusaba. Lé ureuëng na iéleumé geutamong dalam syeuruga ngon geuseumeubeuet. Lé ureuëng nyang hana jeuet sapeue, nyang meudeh geutanyoe tanggong mandum. Kaya that. Keuneuk peugah gasien that pih hana. Alang dum ho, malém pih that. Keu lheueh buet muwét-wét nyoe hana trok-trok. Taho han trok tajak. Trok. Kiban cara? Seutôt nyang neupeugah lé Rasulullah, jak beuet. Meunyoe teukeudi tajak beuet sabe-sabe, peue tapajoh teungoh di tuha teuh. Ka pajoh tameh. Sabab ureuëng kaya beuet, jak beuet kabeh balè-balè, tameh-tameh, gorden-gorden kabeh geupajoh unduk. Kon-kon pertanyaan lah. Hana deuh ureuëng jak beuet. Keucuali hana tem pajoh bu. Sabab tapeugah kan hana deuek ureuëng jak beuet nyan ureuëng nyan teuh droe kupeujuet that sabab. Ilôn nyak kan hana bu, han kutem pajoh. Pakon hai teuh. Karena han sép deungon teuh. Meupeujuet teuh, pujuet-pujuet keudeh that udeb. Keupeue teuma sehat that, sahoe jak-jak lé. Maka enggak lagée droe keuh meusaboh nyan trok tajak. Hana rugoe ureuëng jak beuet, hana papa ureuëng jak beuet. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Nyan ayat nyan teujamin, keu soe geupeutreun ayat nyan lé Allah keu ureuëng jak beuet. Orang yang bertakwa kepada Allah, yaj'al lahu makhraja, hana susah lam donya nyoe ureuëng jak beuet. Asai susah, siglah keudroe. Tanyoe watée tajak beuet, yaj'al lahu makhraja. Asai ka tajak beuet, asai ka taék ateueh balée, ka tabuka kitab, lillahi ta'ala tasimak, peue atra nyang geupeugah lé gurée, haba daripada para ulama, huköm nyang na dalam Al-Quran, ka lheueh geukeubah lé para ulama, tasimak nyang tujuan untuk tamita ridha Allah, yaj'al lahu makhraja. Allah akan memudahkan segala urusanmu. Raseuki bagi, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Raseuki geutanyoe ka lheueh geukeubah lé Allah. Allah tidak pernah menjanjikan gaji kepada kita, tetapi Allah selalu saja menyediakan rezeki kepada keu soe? Keu hamba. Allah Taala hana meujanji gaji geutanyoe. Hana geupeu-upah tanyoe udeb lam donya nyoe lé Allah. Allah tidak menjanjikan gajimu, tetapi Allah telah menyediakan rezeki kepada dirimu, wahai hamba-Nya, wahai hamba-hamba Allah.